Hello, hello, hello. Check. Mipite ho jouse bonchauvin vaipha. Pathen vahchoi la nasah khom diu ahin, amasapen tah a isah khom diu chu hi ahile, Eigi Punsi Asida ti la hi nasah khom diu ahi. Thanom tah in nasa khom u hitin. Khut beng thei thei in beng u hitin, alam nom nom lam u hitin, ading thei thei ding u hitin. Pathen vahchoina ina nei khom ding u ahi. Koitabang, hiche labu hi adei aum ahi ahile, hiche lang khun pam lang khun akijoh e ti chu kahin hetsah nahiuve. Acho thei thei kithopina a, acho thei thei jong ina cho diuvin, ikitem uvin ahi. Music start. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. Microphone ho chu nin pi be leu chun aumna lai le kadei be ve. Hello, hello. Microphone china la bo. Hello, hello, hello. Ibonchauvin sa khom ute. Ana la koma tia, eina nga u o kini. Ana la koma tia, eina ma u o kini. Haraoba katoinana, kanbi heiba mabubu, eiki punsi asia, Jesu amubu kini, amu lapada, mabu nani soidana, eiki punsi asia. Pajak yamna phajana. Pajak yamna phajana. Lungsi mi nok nok tuna. Lungsi mi nok nok tuna. Pajak yamna phajana. Lungsi mi nok nok tuna. Eibu louva lakani. Papi sangsar asia. Asia. Eiki punsi asia. Jesu amu. Ana amu lapada, amu nani soidana. Eiki punsi asia. Prabhu Jesu nungsi u. Prabhu Jesu nungsi u. Mana haiba si. Haiba si kilu. Prabhu Jesu nungsi u. Mana nang bubu bini. Ninthiraba sarkada. Eiki thawai asina. Eiki thawai asina. Maki wasin taraga. Eiki thawai asina. Maki wasin taraga. Thawai asi harawe. Mana eiki thawai ni. Mana lapa matangda. Mana lapa matangda. Eina mabu kani. Mana lapa matangda. Eina mabu kani. Haraoba kaloinana. Kanbi haiba mabu. La saute, la saute. Microphone khat hi achi kit te hi, chi ipi ti ham, abera mong mong e. Tua hi, la number akhatna pa hi. Hello, hello. Test number 10. Pakai kakipah e, lhinlel lhasam hijongleng ti la chu nasah khom kit diu ahi. Mipin thanom tah in nasah ute. Page number 10. Labu choi ho dingin na. Page number 10. Hoitabang, aja theilou um jongle page number 10. Hello. Hello, hello. Mic chi hi chi kit hi e. Hin a lha jep pi o. Hello. Hello, hello. Mipi nana jui ute. Lhasam hijongleng, na ngailutna nei musah ta, nitin in nei pui jing in. Pakai ka kipah e. Thinglel lhasam hijongleng, na ngailutna nei musah ta, nitin in nei pui jing in. Thildang sanga na hinna thu hi. Thildang sanga na hinna thu hi. Aphatna a ka koi jing theina ding. Lungthim chihna nei pen o Pakai. Pakai, nangin nei panpi. Pakai, nangin nei panpi. Pakai, ka hinkho a. Ka hinkho a. Hepna hung lhung ji ho hi. Hepna hung lhung ji ho hi. Nangma mina ka jona ding. Nangma mina ka jona ding. Thahatna nei pe Pakai. Nei pe Pakai. Amen. Hallelujah. Thildang sanga na hinna thu hi. Aphatna a ka koi jing theina dingin. Lungthim chihna nei pen o Pakai. Nitin hepna ka jona ding. Pakai, nangin nei panpi. Pakai, ka kipah e. Ka kipah e. Thinglel lhasam hijongleng. Thinglel lhasam hijongleng. Na lenggam achalna dingin. Na lenggam achalna dingin. Nei mangcha in, O Pakai. In, O Pakai. Thildang sanga na hinna thu hi. Thildang sanga na hinna thu hi. Aphatna a ka koi jing theina ding. Lungthim chihna nei pen o Pakai. Kahinkho a, kahinkho a, hepna hung lhung ji ho hi, hepna hung lhung ji ho hi. Nangma mina kajona ding, nangma mina kajona ding. Thahatna neipe Pakai. Thildang sanga nahinna thu hi, aphatna a kakoi jing theina ding. Lungthim chihna neipen O Pakai. Lungthim chihna neipen O Pakai. Pakai, nangin neipanpi. Pakai, kakipah e. Hinglel lhasam hijongleng. Lhasam hijongleng. Nalenggam majalna dingin. Nalenggam majalna dingin. Neimangcha in O Pakai. In O Pakai. Hallelujah. Thildang sanga nahinna thu hi, aphatna a kakoi jing theina ding. Lungthim chihna neipen O Pakai. Lungthim hepna kajona ding. Pakai, nangin neipanpi. Thildang sanga nahinna thu hi, aphatna a kakoi jing theina ding. Lungthim chihna neipen O Pakai. Nitin hepna kajona ding. Hepna kajona ding. Pakai, nangin neipanpi. Pakai, nangin neipanpi. Hello, hello. Worship team ho neidinpi jing nalai ding uvin kahin tem. Jingkah pha. Jingkah pha eipiu, Pathen loupina chang hen lang. Kipa umin tuni kikhopna athum vei channa te ho muthei a eikou u Pathen loupina chang hen lang. Ibonchauva bu ihin neh soh diu katahsan in. Ibonchauvin lungset tah in itoutou nau ana thip chalchal utin tuni kimanchahna diu program neocha hin sim lhang kate. Tuni noon service 10 AM to 12:30 PM ahin. Opening prayer, Reverend Jangsei, New Keithelmanbi Area Pastor. Abana hi, aman ahin bang chai chai le, praise and worship team in la khat hin lamkai kit diu, chujou teng le chun, special number Tripura Mission Field amaho hung hi ding, chujou teng le chun, information time hung hi ding ahin, chi ahung kichai teng le chun, speaker Reverend Sena Farmer aman ahin lahpi diu, chua chu paolena ahin neipi diu Reverend Hencha Bongjol Pastor ama hung hi ding ahin, chua hung kichai teng le chun, closing prayer Pa Mamang Pastor Loklaiphai ama hung hi ding ahin, Reverend Jangsei in tua hi kipatna taona ahin neipi ding uvin ama kahin kou e. Taote, loupina le jana dimset, vana um ka Pau ngaitah mai ka Pathen. Vahchoi dinga lom, thangvah dinga lom, Pakai nang ka Pathen kanei khah jal uvin namin kathangvah uvin ahi. Vannoi leiset kavet theng uleh Pakai, nitina thina sang tamtah hinkho lemna gam, gal le tol thina manna vannoi leiset dim jongle, nachate Pakai, IFMC Mission Conference te ho, nangin janlhah a pat a tuni vai kaikhomna chan geiya Pakai, boina imacha umlouva tu phat chan geiya nachate nangma angsung kahin bel thei tah jeh uvin kakipah behseh uvin. Hallelujah tin namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Pakai, tunia nachaten chulai muna nangma kahoukhom nau phat sunga hin, navahchoi la hin sa ding ho hihen lang, na-in a thupha hin seidoh tahen lang, tunia Pakai compel a pang ding ho jongle Pakai, tuni sun in nangma nachate kikhopna hi Lhagao Thenga nangma neihung vil uva, Pakai, lhagao lama kipana, lhagao a helthahna kachan uva, hiche ka conference hi kidang tah nangma lhagao a neivil diuvin nakoma katao kit u ahi. Pakai lungsetna dimset tuin kaphat ho kahin pat diu ahitan, abul a pat a achaichan geiyin phat jouse nakhut a hin lhan a, loupina nangma hin pen kipa thu seiyin thangvah pumin Pakai Jesu min in nakomin kataovin ahi. Amen. Hello, hello, hello. Tua hi Pathen vahchoi la khat isah khom diu ahin, hiche la chu hi ahile, Huhhingpu ngailutna kahe ti la chu isah khom diu ahin, page number 18 ahin. Tua hi mipi ho jouse Pathen jana abonchan nading soh kei ute. 18, 18. Inja chu kasei ta chu la. Khut beh ta tho in, i o bem bem na sao te. Hello, hello. Vana konin ahung, ei ngailut, ei khoto hite. Ei ngailut, ei khoto hite. Henge, henge, din, kei din. Pakai ahung kum lha. Pakai ahung kum lha. Pakai ahung kum tai, ahung kum. Ngailut louvin, louvin, Pakai kadoh nei don pon. Pakai kadoh nei don pon. Naheng louva koi kom jon tang. Naheng louva koi kom jon tang e. Lhagao Theng in nei seipeh in. Lhagao Theng in nei seipeh in. Kei dia van le huhhingpa um chu. Kei dia van le huhhingpa um chu. Henge, heng kei ding, kei ding. Pakai ahung kum tai, ngailut khat louvin, ngailut khat louvin. O sunga athi ei huhhingna, athi ei huhhingna. Athohna le athi sohjing. Athohna le athi sohjing. Alem le thingna a thi kahi. Alem le thingna a thi kahi. Hijongle ningkong khat peh a. Hijongle ningkong khat peh a. Eithopeh le alal kiseina. Eithopeh le alal kiseina, seina. Eithopeh le alal kiseina. Eithopeh le alal kiseina. Henge, heng kei ding. Henge, heng kei ding. Van chondan thusim kahe tai. Van chondan thusim kahe tai. Thusim kahe tai. Jesu miten amu diu ahi. Miten amu diu ahi. Miten amu diu ahi. Hijongle vana mang kei dia. Hijongle vana mang kei dia. Sem le phasa dima got hina. Sem le phasa dima got hina. Sem le phasa dima got hina. Henge, heng kei ding. Henge, heng kei ding. Henge, heng kei ding. Pakai ahung kum tan ngailut hen louvin cross chunga athi ei huhhingna. Mipite ho, ibonchauvin nading den nalai utin, Pathen kipana dingin thu khat nasap khom diu ahi o. Hosea bung 11 chang 3na chu ivet na ahile, Ephraim lam jot ji hilpa chu keima kahin, kabanjang teni a kakai leuva, adamsah pau keima kahin, ahinla keima kahi lam chu ahepouve ati, Pathen ana lungnom un. Ahinla tunia hiche lai muna IBMC mipi ho jouse Pathen mapuina ichan jal uvin. Tunia eidamsah pau chu Pakai ahi jal in, IBMC kati ahi ahile, apuipa chu Pathen ahi, nana ti diu ahi o. One, two, three, IBMC! Apuipa chu Pathen ahi. IBMC! Apuipa chu Pathen ahi. Loupina Pathen chang tahen, bonchauvin natou soh kei taute. Worship team hin la piu. Praise and worship team hin lead piu worship team ho chunga kipa thu i phong uvin. Tuin aban in achal u hitin special number Tripura Mission Field amaho phat lut dingin kahin kou e. Chule, amaho kigot jing lai in information time a hin lut ding hon, ana kigot jing dingin kahin tem e. Sunpha. Samkinu te sunpha. Pakai phai. Phat jousen. Pakai phat jeh in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tripura Mission Field tuni hin keini mangcha toh kei hegin, keini bou kahung thei lhonin ajeh chu tulai tah hin keiho umna lang Tripura khu election ding kon ahile check jong ahanin atengle, exam ding toh ahile, chapang ho kahin pui thei lhon tapon hijeh chun houbung mite ho jousen neina ngaithem uvin ti chu kahin phon ahi. Lasah jong kathem lhon pon, hijongle Pathen loupina dingin, Oi, tinop tam, Christa kanei tia khu, keini pao a kahin sah lhon ding ahin. Keini jong hi, achom chom a kaum lhon jeh hin, kapao lhon jong akibang pon. Aman ama pao a ahin sah ding, ken keiho pao a kahin sah ding ahin. Hijeh chun alakai chu kibang soh kei ahi ti chu kahin seidoh nom ahin. Chumasang chun chomcha report ti dam, video hen lang projector jongle, chusanga chun themkhat hin seitho tang katin. Tutu hin Tripura a khun houbung 10 aumin. Houbung 10 lah a hin worker 11 kahiuvin. Worker 11 lah chun houbung member, Baptist member chang jouse hi 500 toh 600 kikah kahiuvin. Hijeh chun houbung mite taona jalin, hitihin ministry hi train kipat danin ol ol in hitichun kahung chaltou uvin. Pathen lungset in nangho taona jalin, tuni a jong Tripura Mission Field tia program a kahung minchon thei jiuvin nangho chunga kipa thu kasei kit ahi. Hijeh chun houbung mite jousen, tumban sanga hoijo le phajo in taonan hin tosot jing uvin lang, keihon jong kabol thei chan uva, kahin bol diu atengle, kum kit lha kit lang tengle, mi sagi mi get ham, kahung thei diu ahi ti chu chomcha kahin sei ahi. Hello. Hello, hello. Guitar um pon. Chi, guitar na. Okay. Eiho houbung lah a, Oi tinop tam, Christa kanei te la hi. Ken Rengpao a kahin sah ding, mangcha in amaho Langpao, Tuipuri pao a ahin sah ding ahi. Okay. Oh, pao khat a kahin sah lhon ding dan te. Hello, hello. Hello, hello. Pathen vahchoi la isahna bonchauvin Pathen phatthei boh peh tahen. Kipa umin, Tripura Mission Field a kona lamkai teni nala sah hon chu ngai mama jingin, ahithei le nilhah lang le phat ong um le keiho jong neihil ding uvin kahin tem hon e. Kipa umin, tun abana hi information time hung hi ding hin, ahung kichai chai le speaker hung hi ding tah jeh in, mipite ho jong lungmong tah in ana tou ding uvin kahin tem e. Tua hi information time eilahpeh diu lamkai pu ama phat kahin pe e. Kin kan phondoh nom chu hile, hiche service kichai chai le Bible competition chu um ding ahi jeh in, injo langa announcement ana kibol chu hile, akhu akhu a jao ding hon, Women Director nu Miss Lhingkim koma min submit nabol diu kiti chu, Judge Committee a kona neokhat ahung kikhel in, hia chu keiho committee ho koma nahin submit diu. Kei kom ham mipi hon naha het pen diu. Youth Director pa, Pastor Rochung. Keini koma hi nahin submit diu. Kaikhom phat sung, agei pen a kaikhom kichai chai a nahin submit diu. Hiche jou teng le program chu che ding ahi jeh in. Chule kisei ma banga, group khat a hi mi li hi ding ahi ti chu ahi in. Mi li lhinglou le akalval ho chu din le dinlou keihon tha kanei pouvin, keiho kathanei nau chai le akisei najui lou le minus mark che ding ahi ti chu kahin seidoh e. Kakipah e. Kipa umin, information lamkai ho kona het dinga lom ho in seipeh chalou mo chung kipa thu iphongin. Tun speaker, Reverend Shane Farmer. I would like to call Reverend Shane Farmer to take up his time, and Reverend Hencha Bongjol Pastor pa pao ledoh dingin amang stage a phat kilo dingin kahin kou. Well, good morning. Jingkah pha. Oh, it is such an honor and a privilege to be able to be here with all of you. Nangho toh komkhom kakipah in, chuteng le nom kasa in. I have so much admiration for TL and Ruth and the ministry. Doctor TL Ngam, chuteng le aloinu Doctor Ruth ahin, chuteng le hiche ministry a pachatna sangtah thu sei ding kanei jin. So much admiration for the faith. Hichun tahsanna lama pachat ding kanei jin. The devotion. Jingkah Pathen ihoukhom nau hin. The sacrifice. Chuteng le Pathen a dinga ikipehdoh nau hin. The steadfast service. Teng le thanom tah a panlah nau. The love. Teng le eingailut nau. For Jesus, the one that is worthy of it all. Jesu Christa aloupi pen a ikoi pau hi thupi kasan pachatna kapen ahi. So thank you so much for having me. Teng le kei jong laiya kahung pan thei jeh in kakipah in. Last year I had a chance to attend the Bible school graduation. Ningkum a chun Bangalore la Bible College a graduation in kakapang thei jin. And I got to hear many of the testimonies of how God is at work. Chuteng le Pathen thil kidang tampi abol ho testimony ho tampi kangailha in. And I left so filled up and so inspired. Teng le amaho testimony a kon a chun Pathen eihoulimpina le tamtah houlimpina kachang in. And our church was inspired as well as I shared the testimonies with them. Chuteng le ken jong kahoubung a hiche ho testimony kisei ho chu kasei in amaho nasatah in alungthim atongkhan ahi. So know that you are loved and you are being prayed for. Chuteng le kahoubung mite nangho jouse hi kangailu uvin chuteng le taona kasumil khapouvin ahi. By Church of the Front Range in Denver, Colorado. Keiho hi kahoubung u Church of Front Range in Denver, Colorado ti hi. Colorado. That's good. I'm sorry. It's very good. So thank you, TL, and thank you, Ruth, for having us. It's really an honor. Kakipah e, Doctor TL ahin, chuteng le Doctor Ruth ahin. And I'm very excited to talk about what it means to stand in the gap over the next few days. Tu hapta sung ahilou le nikhat nini sunga kimanchah diu vang, a-ong lai suhdim ti hi kihoulim diu ahin kathanom lheh jengin. You know, one thing about our God is that He's looking for the one. Pathen, eiho Pathen hi ivet teng ahile ama hin thil khat hi ana vet ji ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. And it's amazing what our God will do when He finds just that one. Pathen in mihem khat seh seh amu jongle thil kidang loupi tah abol thei ahi ti isuhmil lou diu ahi. He will do great things through the one. Mi khat seh seh a chu thil loupi tah abol doh thei ahi ti hi imu uvin ahi. And what makes someone that one? Chuteng le hiche mi khat seh seh jong chun angailutna chuteng le nasatah a thil abolsah thei dungjuiyin. It's not their race. Hiche chu It's not in there. Sorry, I'm going off script. It's not in there. It's not their race. It's not their ethnicity. Hichu ama athanop jeh hilouvin. It's not their height. Ahilouva ahile ama asan jeh jong hilouvin. It's not how much money they have. Sum ijat anei jeh ham jong hilouvin. It is not the level of their education. Athem jilna lama jilna sangtah anei jeh jong hilouvin. It's not their gender. Ahilouva numei pasal ahi jeh ahilouvin. What makes someone the one? Chuchun ipi chu mihem khat Pathen asem ham, ahilou ipi dinga amanchah ham ti chu ahile. 2 Chronicles 16 verse 9 tells us. 2 Chronicle bung 16 chang 9 na chun asei chu. For the eyes of the Lord. Shall we read? They're going to read that. Mi khat in nin simpi diu ham, 2 Chronicle bung 16 chang 9 a na. 2 Chronicle. bung 16 chang 9 ena. Hello. Second Chronicle bung 16 chang 9. Ijeh inem itile Pakaiyin leiset pumpi hi asuhvet atohvet in, ama dinga alungthim nolna beihel, miho thalhenga athahat kilangdohsah ding agot jingjing ahi. Nangin hiche hi ngolhoi tah a nabol ahitai. Ijeh inem itile tua pat a nangin gal nadou pan ding ahitai ati. So what makes someone the one? Hichun Pathen in mihem khat chu mi asona chu ipi jeh ham? It's the one whose heart is completely devoted to him. Mihem khat chun alungthim pumpi Pathen a apeh tile, hiche chu Pathen amanchah nom ji ahi. We know that it was only through 12 disciples that Jesus changed the world. Jesu Christa seijui ho chu mi 12 bou ahi vanguvin, nasatah in Pathen in amangchan vannoi leiset ahotling jouvin. What could God do in this region with 1200? Ahile, 12,000 ho hi Pathen in mangcha tale, ijat iboldoh da diu ham? So how do we stand in the gap? Ahile, a-ong lai chu iti pan ilah uva, iti idin diu ham? The first way and the most potent way we're going to talk about first. Amasapen a chu ahi ahile. Some save the most important for last, but I want to start here. Mi abang khat chun athupi pen ahilouleh akhoh pen chu achaina langin apansah jin ahi. Some save the most powerful for last, but I want us to start here. Athupi pen ahilouva le ahat pen chu achaina langa apansah jin. Ahivanga tutua hi eihon ibol u angaiyin, amasapen a ipansah u angai ahi. It's worship. Hiche chu Pathen ihounau ahi. What is worship? Ahile Pathen hou kiti chu ipi seina ham? And why is it so important? Ahile ipi dinga chuti loma chu thil khohtah khat Pathen hou hi ham? Why do we worship? Ipi dinga Pathen ihou ham? And why don't we worship when we don't? Ahile ipi dinga Pathen ihou nom lou teng ihou ji lou u ham? And why does it make a difference? Ahile chuchun ipi akibah louna imusah doh thei uvam? In the experience of the presence and the power of God in our midst. Pathen lhagao eiho lah a ahung um teng ahile. So why do we worship? Ahile ipi dinga Pathen ihou u ham? If God is the greatest, and He is, Pathen chu aloupi pen, ahat pen, ahilouva ahile achungnung pen a ikoi uva ahile. And if God knows that, and He does, Ahile Pathen hiche chu ahetna eihon ihou teng ule. Then why does it matter if we sing about His greatness? Ahile Pathen loupina ho iphondoh uva, Pathen ivahchoinau hi ipi aphatchomna ham? Let's check this out. Ahile chuho jouse chu gavekhom hiten, ajeh ho. When God's word talks about worship, Pathen thun, Pathen hou lam asei teng gave utin. Both why we worship Ahile ipi dinga Pathen ihou u ham? And how we worship. Chuteng le iti ihou u ham? We read this repeat command. Hichu Pathen a kona thupeh ahi. First Chronicles 16:29. First Chronicle bung 16 chang 29 na kiging uvin lang. First Chronicle bung 16 chang 29. And can we have someone else read these two as well? Chuteng le Psalm number 29 chang 2. Chuteng le Psalm number 96 chang 8. Hichu mi thumin khat khat in nin simpeh diuvin Pakai min kahin temin ahi. Amasapen in First Chronicle bung 16 chang 29. First Chronicle bung 16 chang 29. Hello, hello. First Chronicle bung 16 chang 29. Pakai amina achan lomtah loupina peuvin lang, thilto choijin ama angsunga hung uvin. Von thengsel in kivon uvin lang, Pakai chu chibai buh cheh uvin. Psalm 29:2. Psalm 29 chang 2 toh in simpeh uvo. Pakai chu amin loupina peuvin, ahouin mun theng sunga Pakai chibai boh uvin. Psalm 96:8. Psalm number 96 chang 8. Pakai chu achan dia kilom amin loupina peuvin, thilto choijun a inpia hung lut uvin. So our understanding of why God cares if we worship Chuchu ahile Pathen in ithilto ho ahilouleh Pathen koma ivahchoina ho hi ipi ti angaito am? It starts with this word, ascribe. Hiche peh tin akipan in ahi. The word ascribe is from the root Hebrew word of give. Hebrew thuchenga kona hung kiladoh thu chu ahin. Now, some people hear the word give and they think of like a handout. Mi khat touvin thil ijakai ala jin mi khat ape jin. Something that we're taking from our own possession and then transferring to that of another. Eihon igel chu vaile, igel kit vaile, thil khat eia kona um khat chu kiladoh a mi khat kipe, ti chu igel uvin ahi. And if it is ours, Ahile chuchu eiho a ahi ahile, then we have a right to either extend it or withhold it. Hiche chu eiho a pa chu mi ipe thei uva le, eiho a ahi a chu kinunglah kit thei u ahi. Because we are owners after all. Ajeh chu eiho aneipa ihi jeh u ahi. So if I see worship as something that I give to God, Ahile eihon, hiche Pathen ihounau pa hile thil jat chom beh ahin. Well, then if I give him anything, he ought to be happy about it. Chuchu ahi ahile, eihon thil khat ipeu chu, ipe pau chu kipah ding tina ahi. Because it was mine and I gave it to him. Ajeh chu keia ahi a chu, keia thil khat chu mi kape a, kape pa chu kipah ding tina ahi. So when we say, "Give God your worship," Hia chu, ihin inei pau chu Pathen ipe diu, Pathen houna inei diu ngai in ahi. It's quite misleading. Hichu themkhat hung kikhijep ding, adihlouna khat um ding ahi. It leaves us kind of confused as to why we would be expected to worship. Hitobanga chu eihon ingaito jiu hin Pathen, eihon inei uva Pathen ipe dan uva kingaito chu chu dih ji lou ahi. Because it redefines worship as something that we give to God that was our own. Eihon ingaito chule eihon inei khat u, Pakai a ipe u ti dan ahi, Pathen houna ikilah kha jiu ahi. But giving is very different than ascribing. Ahivangin pe, hichea Pathen pe le eihon ipe pau hi akibahna umlou, jat chom beh a kikhe ahi ti isuhmil lou diu ahi. Ascribing is not taking something that's mine. Sam in asei bang chun hichea thilpeh kiti pa hi jat chom beh, eia kona kiladoh tina ahipon. And transferring that to another. Eia kona kiladoh thil khat chu mi a kipe tina asei ahin. Ascribing is giving what belongs to another. Ahivangin hichea pe kiti pa hi jat chom beh thil khat mi a hi a hiche chu in kikila mi kipe son kit tina ahi. Not giving what belongs to you to another. Ahinla, eia kona thil hilouvin, mi a kona thil pa chu eiman mi ilepeh son chu kiseina ahi. It's why the word ascribe and do go hand in hand in that verse. Hia chu, hiche thilpeh sei pa hi, ani nia che khom ahin, ahivangin mi a kipe pa bou chu adih ahi. We ascribe to the Lord what is due his name or what is owed to him. Hia chu eihon thil inei pau, ipe pau le Pathen ihounau pa hi che khom ahi. Ascribing is giving credit where it's due. Hiche thilpeh kiti pa hi Pathen loupisahna dinga kibol ahi. Where it's owed. Chuteng le hiche chu eiho a hilou ahi. And why does this matter? Ahile, hiche thu a hi isei be diu chu. Have you ever had somebody fail to give you credit for something? Ahile thil khat nabol phat teng le khat touvin seiphatna hilou le pachatna napeh kha ji em? How'd you feel about that? Chuteng le iti nakipah uvam hilou nalhase ji uvem? Probably not very good. Ahilou ahile, nabol khel ahilou nabol phat teng le. But what's worse than that? Excuse me? What is worse than that? Ahilouva ahile, hiche sanga chu nasa jo ahilouva ahile, melse tah a min nasei ji em? We're on page 9. There you go. What's worse is when someone takes credit for something that you did. Mi khat in nathilbol chunga seiphatna ahilouva le seisetna nei teng ahile. None of us like that. Hitobang chu hi ji lou ahi. Because that's an injustice. Hichu dan dihlouva, thuten dihlouva kibol ahin. And by definition, what is injustice? Ahile, dan dihlouva thu kiten ti chu ipi seina ham? Injustice is the gap. Hichu dan dihlou thil kibol ahilou thu kiten chu hi ahile, a-ong lai um ahin. Between what is due and what is received. Tengle, thil khat chu akipe le chutengle akimu, eikipe hiche kah lah chu ahin. I'm going to say that again. Gasei kit ing kating. Injustice is the gap between what is due and what is actually received. Hiche thilbolna, hiche thil kipe le thil akila chu, hiche chu dan dih neilouva kiten teng ahile. So the greatest injustice on earth Ahilou dan dihlou tah thu kiten, leiset chunga thu kiten lah dan dihlou penpen a thu kiten chu hi ahile. Without a close second. Ajeh chu, hiche hi athu kisei chai louva kiten lha chu ding ahi. It is the gap between Hiche chu, alaiya, a-ong lai um tobang chu ahin. The praise that God is due Pathen, hiche avat apapa chu Pathen ihounau hintin. And the praise he actually receives. Hichu, eihon, ahoute ho chun, athangvah ho chun eihon imu diu ahi. Our God cares about justice. Pathen in adei chu dan dihtah a thu kiten ding chu adei ahi. He cares when the poor are being treated unjustly. Leiset chunga genthei ahahsa ho jong Pathen in apanpin, avaicha ho jong aumpin. But he also cares about all injustice. Aboncha chu thu kiten dihlou ho jong Pathen ave jingin. About all gaps between what is owed and what's received. A-ong lai ho jouse Pathen in jong ahen, avetup in. And our God, in concern for justice, Pathen hi, i Pathen u hi, thu kiten dih a pang ahin. He cares when he is being robbed of what he is due. Mihem khat chu akichom teng ahile Pathen in jong aman ahetpi in. And more specifically, the glory that he is due. Ahinla Pathen in aloupina le athaneina ima jouse chu aten thou ding ahi. The Old Testament Hebrew word for glory is kabod. Pathen in, Hebrew pao chun kabod akiti in. It's the word for weight or for heaviness. Ahilouva le agih dan le ajan dan tena kisei ahin. And the connection between scales and value in the ancient world, it was a strong connection. Ahilouva le thil khat agih dan, ahilouva le ajan dan kitena, sel kitena tobang in akisei in. Even today, a lot of what is sold, it's valued by its weight. Tuni, tulai in jong, ima jouse icho ho hi sel a kite ahin. It is worth its weight. Ajeh chu agih dan a chu aman um ahin, aman tam dan um ahin. That's why the word glory meant both worth and weight at the same time. Hichun ipi seina ham tia ahile, loupina hin agih dan ahilouva le aman tam dan aseina ahi. So to ascribe worth to something, Thil khat aloupina le aman tam dan isei teng ahile, you are assigning weight or value to that thing. Thil khat ibol teng ahile aman tam dan, agih dan ahilouva le aman tam dan a chu kisei ji ahi. So when the original readers of that scripture read these words, Israel te ahilou Hebrew miten hiche thu hi asim teng ahile, ascribe to Yahweh, hichu Yahweh Pathen ahounau, chuteng le ama geldohnan anei uvin. The kabod that he is due. Kabod ti chu hiche agih dan le, ahilouva le aman tam dan dungjuia chu Pathen aloupi sah uva apeh u ahin. They were picturing a scale. Hiti chun Pathen chu aman tam dan le, aloupi dan chu sel kite bangin ate thei uvin. with what God is worth on one side. Langkhat a hi Pathen loupina le amantam dan akoi uvin. What God weighs on one side. Hijeh chun Pathen langkhat a chun aloupina le agih dan le ahoina, amantam dan chu akoi jing uvin ahi. And placing the praise that he is due on the other. Ahile langkhat a chun Pathen aloupina le Pathen athangvah nau chu amahon akoi kit uvin ahi. In worship, we are putting on the scale what we proclaim God is worth. Hia chu ani gel a chu Pathen ivahchoina le Pathen aloupina le amantam dan chu chekhom a, kitekhom ahi. The question is this. Ahile hiche thudoh ahi. How much weight is God actually due? Ahile Pathen in itobang aseltena pa chu ichan geiya hi abol am? How much is God worth? Ahile Pathen chu ichan geiya mantam isah uva, Pathen chu ichan geiya hi loupi isah uvam? If I throw a rupee of praise, is that what he is due? Ahilouleh sum themkhat kakoi ahile hiche chu Pathen loupina ham? The answer is no. Adonbutna chu ahipoi. Is God worth 10 rupees of my praise? Pathen chu 10 kaga koi a chu Pathen chu loupi jeng ham? What is his glory worth in my words? Pathen loupina chu keiman kakama kaseidoh chu hi ham? How much is he due? Ahilouleh ichan gei atohdoh, kei a dinga aphatna ho chu ijat ham? Certainly, you could praise for eternity. Ahin, chuchu hilouvin, Pathen hi tonsot tonsot a vahchoi dinga lom, thangvah dinga lom ahi. And never put the infinite weight of what God is worth on the scale. Hia chu kasopite ho, ibonchauva Pathen loupina le amantam dan hi, nei le gou sum le pai ithilbol jeh chu hilouvin, tonsot a vahchoi ding le tonsot a amantam jing ahi ti hi ihet u ngai ahi. And yet we can't actually give God what he is due. Ahin Pathen thilbol thei le Pathen eingailut jeh uva chu eihon jong thil ijakai hi ipeh jiu mong chu ahi nai. It's all. Ahivangin aboncha hi Pathen na ahi ti isuhmil lou diu ahi. He deserves all. Pathen hi ima jouse nei ahilouleh anei dinga lom, achang dinga lom ahi ti sumil pou hite. And nobody can give more than all. Ahivangin aboncha khel lampia koimacha mihem khat in apeh thei aumpon ahi. But he deserves all. Ahivangin Pathen in ijakai hi aboncha hi ama ahi ti sumil lou diu ahi. What does that mean to give all? Ahile ijakai pe ding ti hi ipi kiseina hintem? How does God define all? Pathen in aboncha ti hi iti asei em ahilou ahile? Jesus said in Mark 12, verse 30. Mark bung 12, chang 30 a chun, You shall love the Lord your God Na Pakai na Pathen chu na ngailut ding. With all of your heart, Na lungthim pumpia na ngailut ding. With all of your soul, Na hinna pumpia na ngailut ding. With all of your mind, Na hetna pumpia na ngailut ding. And with all of your strength. Chuteng le na thanei pumpia na ngailut ding ahi. All means loving him with all of us. Aboncha ti teng le eiho iboncha uva tina ahi. How does God define what it looks like to love him? Ahilou ahile, Pathen in aboncha tina iti ngailutna chu ivet diu ham? Jesus said in 1 John 14:15, 1 John bung 14 chang 15 na chun Jesu Christan hitin aseiyin, If you love me, Nei ngailut uva ahile, you will keep my commandments. Ka thupeh nit un, atin ahi. So, to give God all, Ahile Pathen chu aboncha thil ijakai ipeh ding ahi ahile, we must worship him with all of us. Pathen chu ingailut nau le ihou nau pa chu aboncha ihouna thei diu a chun, All of our heart, ilungthim pumpi uva, all of our soul, ihinna pumpi uva, all of our mind, ilung pumpi uva, all of our strength, ihinna pumpi uva. In all of the ways that we prefer? Ahile ima jousea chu eihon ibol thei u hinam? No. Ibol ji pouvin ahi. Do we do that in all of the ways that we feel comfortable? Eiho hin, itheina lampi pia, eima bol theina lampi pia, ikiman manna hi Pathen hi aboncha ipeh jiu ahi. Do we do that in all of the ways that we feel dignified? Abang khat kom teng le eiho hi, Ikiman phat phat teng le Pathen hou ding. Iti jiuvin. No, God told us how to love him. Ahinla Pathen asei pa chu Pathen hi ngailut jing ding ti hi asei e. It's by doing all he commands. Asei jouse tongdoh ding, adan thupeh jouse bol dinga eidei u ahi. Does God command us to worship him in certain ways? Pathen in ama eihouna diuvin thil phabep asei in hiche chu gave u tin. Or is God pleased for us to decide how we want to worship him? Pathen eihon idei tah uva ihou diuva agel lhadem? God defines love as obeying his commands. Ahinla Pathen asei chu ngailutna in Pathen thupeh ahin, hijeh chun hiche ihou diuvin eideisah uvin. That's how we love him. Hia chu Pathen ingailut uva ahile athupeh init diu chu eiseipeh u ahin. And there's a lot of worship that happens today. Tulai khang a hin Pathen ihounau jat chom chom thil tampi in ihou tauvin ahi. And we expect God to be pleased. Ahivangin Pathen kipa louna, ahivang ihoudoh vangin Pathen kipa inte tin igel nalai uvin ahi. Because we gave him something that was ours, or so we think. Tulai a Pathen ihou dan hi, eiho a inei khat u Pathen ipeh dan uvin igel jiuvin ahi. But actually a lot of worship Ahivangin adihlou, Pathen ihou adihlou nau tampi um jin ahi. is offensive to God. It's offensive to God. It's off-putting. Ahilou vale hiche hi eima kiletsahna ding ihounau um jin ahi. Much worship is no more pleasing to him than Eli's sons. Pathen houna lama Eli chate nin jong nasatah in Pathen ana hou lhonin hivang asukhel lhonin. As priests of God, Eli hi Pathen lhachapu ahin. They were poking their fork into the offering. Hiche Pathen maicham a cham a nin akhut ana subuh lhon tan ahi. And withholding a portion for themselves. Chuteng le, amanin Pathen a ding chu ana kilahdoh ji lhonin ahi. Much of worship is this way in the church. Tulai khangin, houbung a jong. It's a time of theft. Guchatna in imang tauvin ahi. It's a time of stealing. Thil khat gunan imang tauvin ahi. A time of great injustice. Ahilouleh, thuten dihlouvin, vaihom dihlouvin imangcha tauvin ahi. Because God is due all. Ajeh chu Pathen ajaona alhom tan ahi. And his people often withhold from him their full hearts. Pathen neilou itam uvin, chuteng le lungthim a Pathen houna alhom tan ahi. And their full strength. Chuteng le, ilungthim pumpiu, thaneina pumpiu, ihounau um talou jeh ahi. So why do we worship? Ahile ipi dinga Pathen ihou ham? Hopefully it's becoming clearer already. Ijeh a ihin sei tauvin themkhat hung kicheh jep intin, seichen jep kit leu hen. We ascribe Pathen pe hou hi. to the Lord Pathen a ipeh u hi, Pakai a. the glory Aloupina ipeh u hin. due Itoh diu hin. his name. Amin iloupisah diu angai in ahi. What does that mean, his name? Amin itiu hi ipi seina ham? My wife, her name is Wendy. Kaloinu min Wendy ahin. She does a lot around our church. Kahoubung sung uvin thil tampi, na tampi atong jin. And a lot of our congregation, they know that. Chuteng le houbung mi hon jong ana phatohna ho jouse aheuvin. But they don't see what she does at our home behind the scenes. Ahivangin ka insung uva ana toh ho, houbung mite chun amu kha pouvin ahi. So I just want to take a moment and heap some praises on my wife. Phat chomkhat kaloinu gasei phat ding kating. She's really great. Ama hi nasatah thupi tah ahilou vai le ama hi pontho tah ahin. Every day she makes breakfast for me. Nisin breakfast eisempeh in. She packs my lunch for me. Sunbu ding aman eisuhtupeh jin. She makes me great dinners. Teng le nilhah an tuitah in eisempeh jin. She cleans my house. Teng le in ho asutheng in. She raises my kids. Chate ho ave jin. She does my housework. Insunga toh ding ho jouse aman atong in. She cleans my clothes. Chuteng le kavon ho eisoppeh jin. She picks up after me. Teng le ijakai a aman eikithopi in. Now, hearing me praise my wife like that, Ahile tua kaloinu kahin seiphat u chu ga ngai leu hen. Does that make you feel a little sick to your stomach? Nasung uva dinga nommo them am, najahcha uvam, neijapi uvam? Do you hear that and think, you know, something's a little off? Kei lunggel a hin nalungthim uva hi ipi ham, akiseiphai tin jong neilah mai thei u ahi. Would you feel sorry for Wendy? Ahile Wendy a dinga chu lungnommo na ahilou va ahile, ipachat lou nau ahilou va ahile, ikipapi lou nau um mai thei ding ahi. I know that I would. Hicheng chu ken jong kanei. It'd be weird for me to brag about my wife that way, wouldn't it? It would be weird or strange for me to brag about my wife that way. Ahile kaloinu a dinga thil ahoilou khat, ahilou le athil bol dihlou chu ken sei taleng, nangho a dinga nommo, ahilou kei dinga nommo ding ahi. But why? Ahile ipi dinga? It's because I'm assigning value to Wendy based on what she's done for me. Ajeh chu ken kaloinu hi nasatah a kaseiphat ahi jeh chu ahi. And how much does the church do that with God? Ahile, houbung mite hon jong Pathen a dinga, ahilou le Pathen a dinga ichan gei iseiphat uvam, ahilou thil ijakai katong de tia ikiseiphat to ji uvam? They praise him for whatever he did for them. Pathen in ijakai eibolpeh ho jeh a Pathen ithangvah uvem? And they withhold from him when he did not do for them. Pathen a dinga thil ijakai ipe jiuvin ahivang eihon ibol, Pathen a dinga adihlou nahi kha jin ahi. But when we praise God for what's due his name, Pathen amin a dinga ithilbol ho hi, we praise him for who he is, ama koi ahi, ahi jeh a ibol u ngai in ahi. Not just for what he's done for me. Aman eiho dinga thil eibolpeh jeh seh u hilouvin Pathen eiho, ama ahi jeh a chu, Pathen chu Pakai ahi jeh a chu ithangvah diu, ivahchoi diu ahi mong in ahi. So that's why we worship. Hiche chu ahi Pathen thangvahna ihounau. But why don't we worship? Ahile ipi dinga Pathen hi atamjo a ihou ji lou u ham? A couple of things on this. Hiche hi thil tampi amin chu gasei leu hen. First, amasapen chu ahile, when there are holes in our worldview, vannoi leiset pumpi ilungthim uva hin ahom lentah tah tampi umin ingaito jiuvin ahi. There will be holes in our worship. Hia chu Pathen ihounauva jong ahom ahilou le a-ong lai tampi ana um ji ahi. So much of our worship view, it's a worldview. Hia chu Pathen ihounauva jong hin jat chom chom boina inei jiuvin, chuteng le gavet thei dingin thil tampi Pathen ihounauva amin chu gasei leu hen. A worldview, in essence, explains why things are the way they are. Ahilouva le Pathen ihounauva thil tampi ho lah chu ase apha ho gave leu hen. The good and the bad. Apha le ase. The Christian worldview Christian te hon Pathen ihounauva hin is that this world hiche hi leiset hi is not what it was created to be. That this world is not what it was originally created to be. Hiche hi Pathen in asem lou, vannoi leiset pumpi a ama sem lou dan in igel kha jiuvin ahi. That in the beginning, ahin akipatna chun, that God and humanity, Pathen le mihem ho hi, heaven and earth, chuteng le van le lei, were at peace and in unity. Chamna le lungmonna in ana umkhom in ahi. The Christian worldview is that man chose to obey Satan rather than God. Christian te hon ihet u chu hi ahile, Pathen tahsan le Pathen thu a ingaisan uvin leiset ahilou Satan thu a joh ingai jiuvin ahi. Giving the enemy the dominion that was intended for us. Pathen agalpa Satan joh chun eiho ina kihei tauvin ahi. And that through sin, teng le hiche chonset jeh chun, this world is under the curse of sin and death. Hijeh chun vannoi leiset pumpi hi sapsetna chuteng le chonsetna dimset tan ahi. And yet God in his mercy, ahivang Pathen mi ngailut jeh chun, he's preparing a new heaven and a new earth, van thah le lei thah ahin sem tan ahi Pathen in. Where there will be no more separation from God. Ajeh chu hiche lai mun a chun, ahi tah kikhen kit louna ding mun eisempeh uvin ahi. Where there will be no sin. Chonset um kit talouna ding mun eisempeh uvin ahi. No mourning, no crying. Hichea chun kana le lhisona ahiloule gimgenthei thoh kitna lou ding eisempeh uvin ahi. No death or pain. Thina le natna um talou ding ahi. And in God's mercy, Pathen mi ngailut jeh chun, He has made that available hichu mi jouse a dinga, to all who will repent from sin. Chonsetna kisihna nei ho jouse a dinga hichu chu kikoi ahi. And turn toward Him in faith. Chuteng le tahsanna nei puma Pathen a chu ikihei diu pa chu eiseipeh. So the Christian worldview is that we live behind enemy lines. Christian eiho tahsan dungjuia chu nitin hinkhoa hi Satan toh kidou jing, ahilouva le igalmi toh kidou jing ihiuve ti hi isuhmil lou diu ahi. In a world that has fallen. Chuteng le vantil gilou ahung khel ho, ahilou hung kisol ho jong chu amaho chun kidou jing ihiuvin ahi. In a place that is doomed for destruction. Chuteng le hiche lai mun hi setna gam ahilouva le hahsatna gam, muthim gam ahi ti chu iheuvin ahi. Where the bad guy is Satan. Mi phalou, ahilou mi gilou, Satan chun. And all of the angels that fell with him. Chuteng le anungjui, hiche vantil gilou ho jouse toh. And the bad guy is also the sin living within us. Chuteng le mi phalou ho lungthim sunga chu amaho jong cheng ahin. The good guy in this story, Good guy. The good guy, the good person in this story. Mi pha ho chu, hichu thusim in akiseiyin. It's God. Hichu chu koi ham itile Pathen bou ahi. And only God. Pathen bou ahi. And that all good only comes from Him. Chuteng le ijakai ho jouse hi Pathen a kon ahin. And He keeps being good to us. Chuteng le eiho chunga jong thilpha, chuteng le ngailutna in eipuihoi jing nalai uvin. Even to those who sin against Him. Apha ho jeng seh hilouvin, aphamo chonse ho chunga jong Pathen alungset akoi jing nalai jin. Because He is patient. Ajeh chu ama hi. And He wants all of us to come to repentance. Ajeh chu ama hi mi ngailu chuteng le lungneng ahi jeh a chu, ibonchauva ama kom ichena diuva chu phat apeh u ahi. That is the Christian worldview. Hichu chu Christian ten eihon itahsan u chuteng le ihet u chu ahi. A worldview, in very simple terms, that tells you who to give credit to and who to blame. Ahilouva le tuin, vannoi in Pathen hi itobang ahi ti hi amu uvam ti chu gasei leu hen. And a lot of what happens with holes in our worldview is we end up with holes in our worship. Chuteng le jat chom chom a Pathen ihounauva jong ngoh ding, ahilou ama jeh, khuchi jeh tia hi boina ahilouva le jat chom chom a phunna thei ding tampi um da pon ahi. We start to mistake God as the one to blame. Abang khat teng le Pathen hi ngoh thei, ahilou le ama hi aphamo thil ijakai thil ase bol ahi tia ingohna um ji ahi. Our enemy is always at work. Ajeh chu Satan le Lucifer le aloi ho jong kichol louva nasatah in natong jing ahiuve ti hi isuhmil lou diu ahi. To convince us that the good guy is actually the bad guy. Ajeh chu Pathen pha hi, Pathen phalou ahi tia hi, eihon nitina ilungthim uva eisuboi jing u, eiseisah nom, eihetsah nom jiu ahi. You have to understand that Satan and those that fell with him, they hate God. Ajeh chu Satan le hiche vantil gilou ho hin Pathen hi amudau chuteng le adou ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. The only thing that they love is to hurt God. Amahon angailut pen, abol nom pen chu ipi ham itile Pathen suh lunghang ding, alungthim suhnat ding ahi ti hi ahi. And they hate us. Chuteng le eiho jouse hi. They hate us because God loves us. Ajeh chu eiho jong hi eimu nom lou Satan le aloi hon, ajeh chu Pathen eiho eingailut jeh u ahi. They hate us because Christ died for us. Ajeh chu Christa eiho dinga athi a chu eiho hi eimu nom lou, einelpeh u ahi. So when bad things happen, ahinla thil khat ilou uva ase ham ahung um teng ahile, the enemy doesn't step forward and say, "Yes, that's me." Satan chun hiche nabol khel, natoh khel chu kei kahi tilou ahi. No, the enemy says, "God isn't good." Pathen in abol ahi, tin asei jin ahi. When things are too hard for too long, teng le thil ijakai hi ahung hahsatna, chuteng le ahung sot teng ahile, the enemy doesn't say, "Give me some credit." Satan in kei bol jeh ahi, ahilou kei bol phat jeh ahi, tin asei pon ahi. No, he says, "God isn't good." Ei, Pathen phalou ahi, Pathen thilbol ahi tin asei jin ahi. If the world is under the curse of sin and death, Vannoi leiset pumpi hi sapsetna le chonsetna a dimset teng ahile, and only God is holding it together, ahinla Pathen in hicheho jouse hi aman ahin sutum a, ahin vettup teng le bou chun hicheho jouse umlou ahi. Then God is mercifully giving us what we don't deserve. Tuni eiho ichan diuva lomlou ho hi Pathen in eipeh u ahi. But when we have a wrong worldview, ahinla eihon vannoi a thilsoh jat chom chom aphalou ho imu teng ahile, withholding our praise from God, eihon Pathen loupisahna ding hitalouvin eima kichoisang jiuvin, we won't think that that's unjust. Hiche chu dan dihlouva kibol ahi ti chu igel ji pouvin. With a wrong worldview, chuteng le vannoi in alunggel, ahilou ilunggel khelnau ho jeh in, we will think it's unjust that God's asking us to praise Him. Pathen hi thil ijakai eiho a dinga adih a thuten lou ahi tin igel jiuvin, Pathen houna in ilhasam jiuvin ahi. In my country, keiho gam a, many Christians get angry when they feel like they are told to worship. Christian tamtah Pathen hou dingin isei teng ahile alunghang jiuvin ahi. It's because they don't have a Christian worldview. Ajeh chu amahon Christian hindan ahilou ahile chondan hi ahethem pouvin ahi. Our anger tells us when we are perceiving injustice. Ilunghan nau ho jouse hin thil jat chom chom asoh din, hiche chun thuten dihlouna ho jong tampi eipuihoi jiuvin ahi. I find that it's very rare Teng le hiche ho jouse hin thil tampi atongdoh jin, to find people who are angry about what they withheld from God in praise. Kamudoh chu ipi ham itile Pathen ihounauva mi tampi alunghang, alungnom mo, alungphamo jong tampi umda ji pon ahi. But it's very common Ahivangin mi maimai ho chun for people to feel angry alunghang ho chu about being asked to give God more in worship. Teng le Pathen houna ding le thilpehna dingin, hiti chun isei teng ahile lungnop mo nan anei jiuvin ahi. This shows us where the injustice is perceived. Hichun ipi sei ham tia ahile, ilah uva hin thilse ahilouva ahile, adih a thutenna ding phat inei pouvin, jat chom chom in ibol jiuvin ahi. So let's just let that sink in for a moment. Hia chu Pathen a dinga ilhahsam cheh cheh u ahi ti hi seidoh nom ahi. The church is filled with people Houbung hi mi tampi umna ahin, who think that they are the ones Kei hi, kei bou kahitai ti hi houbung sunga asei tamtah, akigel tamtah umda pon ahi. Who are not getting from God what they are due. Pathen a kona kamu ahi ti geldoh louvin amaho le amaho But worship, kei boldoh ahi tin akigel jiuvin ahi. But worship is about ascribing to God the worth that He is due. Ahivangin hiche Pathen hou kiti pa hi keima bol ji ahilou, keima ji ahilouvin, Pathen loupisahna kipe pa bou chu ahi. So can you see the problem? Hichu aboina chu imudoh uvam? The holes in our worship, they come from holes in our worldview. Hiche Pathen ihoukhom nauva, ong lai, ahom lai tamtah imudoh ho le Pathen imudoh theilouna ho, vannoi in amu ho chu ihi ahile. Whenever we are withholding our worship from God, Pathen ihounau, Pathen a dinga ipi sanga eima le eima ni ikivai achoi teng ahile, it's almost always for this one reason. Hiche chu hijeh hi eiho ithipmo nau ahilouva ahile, thil dihlou imudoh nau hiche chu hung kipan ji ahi. We believe that we are due. Eiho le eiho ikitahsan jiuvin, kei boldoh ahi tin ikigel jiuvin. And that God has withheld from giving us what we are due. Hia chu Pathen in phattheina le akipana ho eipeh thei ji lou ahin. And so we can get angry. Teng le chun eiho ilunghan uva, ikitomo uva. About being asked to praise God with all. Teng le Pathen ijakai ahi pa chu pe thei louvin i um jiuvin. As opposed to being angry. Chuteng le hiche sanga chun Pathen loupina ipehsa chu eiho chu lungnatna le kinahna, lunghanna in i dimset jiuvin ahi. That God isn't getting what He's due. Ahinla Pathen chun ibol jouseu ama a ahin, ama chu ijakai ahi. The justification behind all of this. Hiche chu hi ahile, hiche suhthengna chu hi ahile. The real reason why there's so much robbery in the offering. Ahilouva ahile Pathen ihounauva sum le pai itonau, Pathen ipehnauva, iguchatnau ho, ahilouleh guchat lachat ibolnau ho chu hile. The justification, it's simply dismissing what God's word calls us to do in worship because it's in the Psalms. Pathen ihounauva chun, atamjo Psalm a kona kiladoh ji ahin. People will say the Psalms are Old Testament. Mi tampin Old Testament ahi tin Psalm hi amin vo in. They'll say that is descriptive of worship, but that's not prescriptive for our worship. Hiche hi Pathen thu ahin, Pathen ihounau lekhabu, labu chu ahi ti iseidoh nom ahi. But is that true? Should we dismiss the Psalms? Ahinla, hiche chu adihlouna um jin, ajeh chu eihon Pathen thu ahilouleh Psalmist isimnau hi alhom jin ahi. If so, would we dismiss all the Psalms say about the character of God? Ahile, Psalm a kisun ho jouse, Pathen loupina ho jouse chu ilah mang diu tam, ahilouleh ijaosah da diu tam? How do you pick and choose? Ahile, hiche chu hoijo chu ilhen diu ham? There's a big tendency today to do away with the Old Testament. Hiche hin Old Testament chuteng le, Old Testament thu a jong nasatah in Pakai Jesu Christan aseiyin. But that's not what Jesus said about the first half of our Bibles. That's not what Jesus said about the Old Testament or the first half of our Bibles. Pakai Jesu Christan jong Old Testament thu hi, akeh khat lang pi asei hin. Jesus said, "Not the least stroke of the law will disappear." Pakai Jesu Christan, van le leiset mang jongle ka thu hi mang lou ding ahi, tin aseiyin. Until heaven and earth disappear. Ajeh chu van le leiset mang jongle ka thu hi mang lou ding ahi, tin aseiyin ahi. A few things to know about this. Hiche hin thil themkhat ihet diu apoimo in. It's only the laws that pertained to national Israel. Hiche dan kiti hi adehsetna Israel te dinga kipe chu ahi, dan thu chu ahi. Which were given in the books of Exodus, Exodus a chun, Leviticus, Leviticus, Numbers, Number, and Deuteronomy. Then le Deuteronomy a. And only the parts of that law that are given to Moses Hiche dan ho hi Mose in ana pe ho hi. That had to do with national Israel. Israel mite a dinga tamjo hi ana kipe ji ahi. Which included laws about their separation from other nations. Teng le midang namdang toh akikhetna diu, chuteng le ajat chomna diuva asem ahin. Included laws for their national justice system. Chuteng le amaho nam sunga dinga akivaihom themna diuva kipe ahin. It included laws for the physical maintenance of the tabernacle. Chuteng le ponbuh a hinkho aman diu dan, achon diu dan, tahsa thudol a achon diu dan ho jouse kipe ahin. And the laws for temple worship. Chuteng le Pathen houna dinga dan kipe ho chu ahi. Only those Old Testament laws are considered completed today. Hiche jouse jong chu tunia hi alhingsel a kingaito a kigel ahi. Only those laws Ahivang hiche jouse dan ho bou chu are no longer considered binding for New Testament Christians. Hiche Mose in dan ana pe ho jouse chu New Testament a chepi dinga kipe ahipon ahi. Because Jesus came to bring a kingdom that's not of this world. Ahinla Pakai Jesu Christan jat chom beh a dan thah ahin poh chu leiset pumpi a dinga. His throne is in heaven. Pathen chu aleltouna vana um ahin. Christianity is not a nation like Israel was. Christian kiti hi Israel te banga nam khat ahipouvin ahi. God's kingdom crosses every border and every ethnicity. Vannoi pumpi namkim nampi ho jouse Pathen a Christa ahi. We are children of Abraham by faith. Eiho tahsan vanga Abraham chilhah chu ihiuvin ahi. Not by blood. Ahin, thisan a vang ahipon ahi. The promised land Hiche gamtep gam chu is now the ends of the earth. Is the ends of the earth. Hiche leiset kichaina chu ahitan ahi. The temple now Hiche Pathen houbuh chu are the living stones hiche songheng chu which are assembled hichu avetkan ahin and built on the chief cornerstone, Teng le aninga song kikoi kise chu who is Jesus Christ. Hichu Jesu Christa ahi. There's no earthly judicial system. Hiche tahsa thua kisei ahilou, tahsa thua kibol chu ahipon ahi. And we no longer separate from other nations by appearance and table fellowship. Ahilouva le vannoi mi adang toh eiho kibah nau, ahilou atum tuma kivaipohna chu um tapon ahi. We now separate by keeping ourselves from sin. Tunia vannoi leiset a eiho vannoi mite ikikhetna diu chu chonsetna kona ikikangse pau ahi. When some people don't understand this, Ahin mi tampin hiche thu hi ahethem pon ahi. They start to dismiss the whole Old Testament. Kimkhat in Old Testament pumpi hi abonchan hiti chun, Pathen thu ahipoi tin agel jin. But that's not right. Chuchu dihlou ahi. The Psalms are not Mosaic law, Moses law. Mosi dan, Psalm hi Mosi dan kisun ho chu hilou ahi, het diu chu. The Psalms are not confined to national Israel. Psalm hin Israel te ding seh seh a kisun hilou ahi. There's no reason to discard God's commandments in the Psalms. Psalm sunga um ho jouse hi Pathen thupeh ahipoi tia seitheina ding aumpon ahi. Sometimes people will also say, Bang khat teng le mi in asei jin, that if the New Testament doesn't say it again, we don't have to do it. New Testament a thil kisei ho kala imanchah diu aumpoi, adang aumpoi ti jong asei jin ahi. That is false. Chuchu dihlou ahi. The home base of our understanding is the opposite. Eihon ihet thep lou ahi, thil tampi um jin ahi. Unless the New Testament redefines it, New Testament in asei ho jouse hi, then we keep it. Chuteng le, eihon hichu imanchah uva ichepi u ahin. Whenever the New Testament part of your Bible New Testament seh seh hilouvin, is silent on something that the Old Testament was not, Old Testament langa thu kisei chu New Testament langa jong asei louva le, New Testament langa jong thip jeng ahi ti chu isuhmil lou diu ahi. That tells you that it was assumed in that day. Hiti chun mi tampin ana gel jin ahi. It was already being practiced in that context. Hiti chun hiche hon jong, eihon jong hiche imanchah uva ichepi jiu ahi. The silence about it doesn't mean that that was irrelevant. Hiche thip ding kiti pa hi Pathen thu eihon imanchah theilou, athip lai iti ho hi, eiho dinga adihlou, ahilou imanchah lou ding ahi tina hilouvin. That silence meant that there was no correction to be brought. Hiche asuhdihna dinga chu eihon ibol theilou ahi ti vetsahna bou ahin. It means keep doing what you've been doing. Hichun ipi asei ham tile, Pathen thun asei pa chu ibol ding pa chu ibol jing ding tina ahi. I'll give you an example. Hichun, atekahna in. There are some people in our country today who say Keiho gam a mi phabep hitin aseiyin, that Jesus didn't say anything about homosexuality. Pakai Jesu Christan pa le pa kichen, ahilou nu le nu kichen ti pa hi Jesu Christan khatvei cha asei khapoi tin seiloi jong aumin. So they'll say, "Well, Jesus must be okay with it then." Hijeh chun Pakai Jesu Christan hiche aphadan a ala ham tin jong seiloi jong umda pon ahi. That's false. Hichu dihlou ahi. Jesus didn't address this because there was no need to. Pakai Jesu Christan ajeh chu aseilou chu ipi ham itile, hiche lai khang a dinga chu sei ngailou ahi. God already spoke about that in the Old Testament. Old Testament khang lai chu ho jouse chu ana kisei tah jeh chun. And nobody in his day was trying to say that that was okay. Chuteng le hiche lai khang phat a chun hiche lai hi pa le pa kikoi ahilou le nu le nu kikoi thu hi koiman aseilou jeh a chu hiche hi Pakai Jesu Christan ahilchet lou ahi. So there was nothing to correct. Hia chu hiche a suhdihna ding imacha aumpon ahi. Jesus also didn't say anything about other laws in the Old Testament. Pakai Jesu Christan Old Testament khang a dan kipe ho bou chu najui diu ahi tin asei deh pon ahi. Jesus didn't say anything about incest. Ahilou vaile Jesu Christan Old Testament khanga thu ho aseipon ahi. But that didn't mean that he approved of it. Hichun, hichea chu, hiche chu manthei hitapoi tin asei dehpon ahi. It just meant there was no need to say it again. Hia chu avel vel a sei ngaipoi tin asei ahi. When the New Testament reaffirms something that was in the Old Testament, New Testament a thil khat, Old Testament a kisunsa chu ahin kisut kit, akivel sei kit tengle, it's because there were some people wondering if they could drop that. Chutengle mihem phabep kimkhat chun hiche alungdonna anei jiuvin ahi. Drop it as a commandment, but the repeating of it is saying, no, we need to continue in this. Hiteng chule ivet diu chule, Pathen thu a akisun bangma chu ichal kit diu, ichep kit diu ahi. So there's a lot of false teaching. I'm hoping that this helps. Chutengle Pathen thusei dihlou tampi aum tan. So the worship commands in the Psalms. Psalm in Pathen houdan tampi aseiyin. They also often come through King David. Chutengle David lengpa a kon a kimun. So people will say, well, that was David speaking, that's not God speaking. Hiche hi David thusei ahibouve, Pathen sei ahipoi ti loi jong umda kipon ahi. But I want us to look at the last words of David. Ahin, David in athuchang seina, achaina chun. He says in 2 Samuel 23:2, 2 Samuel bung 23 chang 1 chang 2. The Spirit of the Lord spoke by me. Pathen Lhagao in keima koma aseiyin. And his word was on my tongue. Chutengle kalei a hin Pathen thu aumin ahi. All a big way of saying this. Hicheho jouse hi David in asei ahipon. What are we commanded to do in worship in the Psalms? Ijakai Pathen ihounauva ibol diu, itoh diu, hicheho jouse Pathen a kona ahibouvin. Psalm 30, verse 4. Psalm 30 chang 4 na chun. Says, sing praise to the Lord. Pathen vahchoina la sauvin, Psalm 30 chang 4. We have a God who tells us what's expected when we come to him in worship. Pathen in eiho a kona angaichat, Pathen ihou tengle, hicheho chu aban ichan gave leu hen. And part of that is to sing. Sah ding, la sah ding tin ahi masapen in. Let's not withhold his praise from our lips. Amen. Ilei uva Pathen vahchoina sah lou ding tin aseipon, sah nom louna neilou ding ahipon. But let's praise him with all of us. Pathen ibonchauva ivahchoi angaiyin. In all of the ways that he commands. Tengle aman eithupeh dungjuiuva chu ivahchoi angaiyin. What else are we commanded to do in worship? Ahile Pathen in itobanga chu ihou diuva eidei uvam? Psalm 47, verse 1. Psalm 47 chang 1 na chun. Says, clap your hands, Khut beh tathon, all peoples, mihem jousen, and shout to God with the voice of joy. Kipana o samin hapen in peng uhite tin Psalm 47 chang 1 na chun aseiyin ahi. You see, we have a God who's been victorious. Pathen chun choi-atna le loupina ahin nei teng, amu teng ahile. And he commands his people Amite chu aman thupeh ape jin. To express their confidence in his victory. Pathen hatna le Pathen galjona chu amite hon chu thanom tah ahile kipapina anei theina ding chun atilkhou jin ahi. By clapping and by shouting. Tengle Pathen hatna jal a chu khut beh tatho chu tengle, Pathen hatna sap phong puma chu tia chu agaljona phongdoh dingin. Some people will say that shouting in worship isn't reverent. Kimkhat in Pathen ihoukhom tengle ahung peng ahilouva le a-eu aum ahile chuchu dihlou ahi tin asei loi jong aumin ahi. That's false. Hichu dihlou ahi. Reverence is obeying the Lord. Hichun ipi sei ham tile Pathen thu ingainau ahile Pathen sei ingainau ahi. Irreverence is disobeying the Lord. Irreverence, the lack of reverence. Hichun Pathen ijalounau akilahdoh seh tina gel loi jong umda pon ahi. What else does our God command us to do in worship? Ahile Pathen in eiho a kona adei, ihou tengleu, adei ho themkhat chu ga ve kit leu hen. Psalm 95, verse 6 says, Psalm 95 chang 6na chun, Come, let us worship and bow down. Hung uvin Pakai chu gahou te, bohkhup pum le chuteng le ikhup uva dilsu tin, dilsu pum in Pathen vahchoi hite, ati kit in ahi. Let us kneel before the Lord our Maker. Pathen i Pakai eisempau koma chun bohkhup u hitin. When we kneel, we acknowledge him as our King. Idilsu teng uva le Pathen chu ilengpau ahi ti vetsahna ahin. What else does God command us to do in worship? Ahile adang Pathen ihounauva bol dinga chu ipi Pathen in eipeh uvam? Psalm 149, verse 3. Psalm number 149 chang 3na chun, Let them praise his name with dancing. Lamda thon Pakai chu vahchoi un, atin ahi. Dancing biblically is an act of celebration. Bible dungjuia ivet teng ahile, lam kiti hi, hiche thil khat kipapina, celebration ahi ti chu imu uvin. What else? Adang ipi ham? Psalm 33, verse 3. Psalm number 33 chang 3na chun, says, Sing to him a new song. Pathen henga chun la thah khat sauvin tin aseiyin. And play skillfully with a shout of joy. Chuteng le tumging tah tho hen lang, chuteng le thangvah pumin vahchoi la sau hite tin ahi. For those of you with musical abilities, koi jongle music langa thilbol thei ho, practice your instrument. Phatseh in kithem chuh jingin ti hi katepna nom ahi. Until you can play skillfully. Hoitah keicha thanom tah a nathep mong mong chan geiyin nasatah in kithem chuh jingin. As a part of your church community. Hichu houbunga dinga pan nalahna ahi ti sumil hih in. And for those of you who have the ability to write a new song, chuteng le Pathen vahchoi la sun thei ho, ahilouleh sem thei ho dingin, write a new song. La thah thah sem dingin katemin ahi. Honor God for the new thing that He's doing in your midst. Pathen in, Pathen tahsan pulu Pathen jana nei pumin nabol natoh jouse chu athah, Pathen adei bangin nang athah boldoh dingin kigo in. He is worthy. Ajeh chu ama chu thangvah dinga lom ahi. If you agree, say amen. Nanop uva le amen neitipeh uvin. When you worship God with all of your heart, Pathen hi nalungthim pumpia nahou teng ahile, and all of your soul, nahinna pumpia nahou teng ahile, and all of your mind, nalungthim pumpia nahou teng ahile, and all of your strength, nathaneina pumpia nahou teng ahile, here's some great news for you. Hiche hin nangho dingin kipana thupha aumin ahi. The God who said, "Enter my courts with praise," Pakai in hitin aseiyin, kamaicham phunga keima tahsanna le thangvah puma hung lut jouse chu, will allow you to enter his presence. Chuteng le keima umna chu ahung jouse chu kalem ding, chuteng le kalutsah ding ahi tin aseiyin ahi. Those people who seek the face of God, chule Pathen maihol ahilou Pathen hol ho jouse dingin, who are seeking the presence of God, Pathen umna hol ho dingin, they enter his courts with praise. Pathen thangvah pumin, vahchoi pumin ama aumna chun kalsong leu hen. Now, worship's not for me. Tua hin Pathen hou kiti hi kei a ding ahilou ahi. It's for him. Pathen a ding ahi. However, there is an upside for me. Hichu kei a ding ahi, Pathen kahouna lampi chu ahin. When I worship him all for who he is. Pathen chu ama ahina jouse a ijakai, ijakai chu kapehna ahin. Do you know that God not only calls us to seek him, Pathen hin ama hol ding seh a eikou hilouvin, but that he is seeking us? Tengle aman eihol e ti hi isuhmil lou diu ahi. John 4:23. John bung 4 chang 23 chu vet teng ahile. Do you want to have someone read it, or you want me to? John bung 4 chang 23 lungset tah in simpeh uvo. Hello. Gospel John bung 4 chang 23. Hinam chang 23. Ahivangin phat ahung lhung e, tu hi ahi, chuteng le ahou tahbeh hon Pa chu lhagao le thutah a ahou ding u ahi. Ijeh inem itile Pa chun chutobang ho bou chu ahou dinga ahol ahi. The Father seeks people to be his worshippers. Pathen in houbung mite ho chu ama hou dinga ahol ahi. So God calls us to seek him. Pathen in ama hol dinga eikou ahin. And God is seeking true worshippers. Chule Pathen in ama thutah le chuteng le ahou dinga um ho chu ahol kit ahi. It's why our God says, "If you seek me, you will find me." Pathen in thu a imu chu ahile, neihol uva le keima neimu diu ahin. Because God is seeking seekers. Ajeh chu Pathen hi mihol ahi. There was a recent study of American Christians. American Christian ho. A study, survey. Survey ahilou vai le, Pathen thu aholnau ahilou le, amaho lekha simna in akisimdoh khat aumin. And most of them said that they do not encounter God's presence when they worship at church. Mi tamtah ho hin, houbunga ahilou, hoina kache teng le Pathen nasatah in kahou thei ti hi alhom in ahi. That's alarming. It's a problem. Hiche chun kei a dingin boina nasatah khat kalungthim sunga aging jingin ahi. Anytime I'm not feeling God's presence, Pathen umpina phatseh a kanei lou teng ahile, I ask him, "God, have I sinned against you?" Pakai, kei hi nangma douna kachonsetna um am tin kakikhol jin ahi. Have I not been seeking you? Teng le nangma kahol louna um am tin kasei jin ahi. Or is there something else going on? Ahilou vai le, kei a kachunga hi thil dihlou nang chunga kaboldoh um am tin kasei jin ahi. We should never get used to. We should never be comfortable without God's presence in our life. Pathen panna louva hi nomtah a um dingin kigo hih beh in. The New Testament church was founded on worship and in worship. The New Testament church was founded on worship. New Testament langa Pathen ahounau ivet teng ahile, This is often missed. Hichea chun thil tampi amahon. On the day of Pentecost, Pentecost nia kimu chun, when the Spirit of God was poured out on the people for the first time, atahsan ho jouse chu Pathen Lhagao Theng ahung kumlhan amaho chunga chutan ti chu imu uvin. The believers, they all started to speak in these unknown languages. Hichea chun amasapen a abol chu ipi ham itile amahon ahet khah lou pao. Chom pao chomin apao tauvin. And all of the people that were visiting from different countries, Gamchom gamchom a hung ho jong chun amu uvin, alungdong uvin. They could hear what God was saying in their own language. Amaho pao cheh a Pathen ahoulimpiu chu aja tauvin ahi. I mean, that's pretty cool, right? Hichu kidang isah lou ham na. I mean, could you just imagine Ga ngaito leu hen. If the Spirit of God came over me right now, Tutah hin Pakai Lhagao chu kei chunga hung chu tahen lang hile. And suddenly you could hear me in your own language. Apetpet na kathusei hi nangho pao a nakijah thei u ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. The translator could sit down and have a rest. Chutile translator pa anomtah a tou thei tan ahi. That's amazing, right? Hichu kidang tah hilou ham na. And so naturally, many people focus on that. Hichu chun, hitabang mang thilsoh ham ti chun tulai tah in jong mi tampin ageldoh jin ahi. But what was the Holy Spirit saying? Ahinla, Pakai Lhagao Theng in asei chu ipi ham iti ahile. We're actually told that. Ipi pentah chu asei ham iti ahile. In verse 11 of Acts 2. Solchah bung 2 chang 11 na chun. It says, "We hear them in our own tongues." Amaho, keiho pao cheh in kajauvin atin. Speaking of the mighty deeds of God. Tengle Pathen in athilbol kidang ho chu keihon kajauvin ahi. This verse is saying they were speaking about the great things of God. Hiche Pathen in thil loupi tah kidang abol chu keihon kasei u ahi. The church was born in worship. Houbung ahung pengdohna hi, Pathen houna ahung pengdoh ahi. If you wonder why I am so passionate about worship, this is part of it. Pathen houna dinga nasatah a pan nalah nom a ahilou vaileh, nalungboi nom a ahileh, hiche nagel in. Actually, I don't come from a charismatic or a Pentecostal background. Kei hi Pentecostal background a kon kahipon. I came to faith in a Baptist church. It was a cessationist church. Cessationist church a kona kei hung kahin, tahsan anei kahin kipat ahin. My church taught that supernatural things don't still happen today that happened back in the Bible days. Tengle, thil ijakai, jat chom chom thil kidang tampi ho hi keiho houbung in aumpon. My church taught that that all stopped happening when the original apostles died. Apostle ho ahilou vaileh Pakai Jesu Christa nungjui ho bou chun thil nasatah thil kidang ana bol ahin, tuin amahon akibol tapoi tin aseiuvin. I was taught that we don't hear from God today anymore. Tengle Pathen a konin o ho ahilou jat chom chom ho akija poi tin aseiuvin. That God doesn't do miracles today anymore. Tengle Pathen in thil kidang tulai khan abol tapoi tin aseiuvin. And that He doesn't give people the ability to speak in tongues anymore. Chutengle, pao chom, pao chom thona phat ho jong ahilou le, chu jouse jong chu ape tapoi tin eiseipeh uvin. But I read the Bible for myself as a teenager. Ahivangin, teenage kahung hi a kipat in Bible kahin simin. And I did not agree that that was what the Bible was saying. Ahivangin, Bible a kisei ho chu ken kana tahsan pon ahi. And so I asked God for the gift of tongues. Chutengle Pathen komin, pao chom thona thei ding taona kana kinei in, kathumin. One day while I was in prayer, He gave that to me. Nikhat Pathen koma taona kanei le, hichu eipen ahi. For me, it felt like if I didn't open my mouth and allow whatever to come out, I was gonna explode. Tengle ken kakam, kachamin kakah pon, hitichun kakam a acham cham a hung potdoh chun tichun keima kapaovin ahi. And so I opened my mouth. Tengle kakam chu tichun acham cham in hung keh jengin ahi. And this new language came out. Tengle, thuthah ho chu ahung doh in ahi. From that point forward, I could pray in this prayer language. Hia chun, chua kona chun, pao thah a, tichun taona kahin mang pan in ahi. But I didn't tell anybody for a long time. Ahivangin phat sotpi, kum sotpi koima chu komin kaseidoh pon ahi. I didn't want people to think I was weird. Ajeh chu mihon ipi ham eimusit lou ding chun koima koma kana sei pon ahi. But one day while I was by myself praying in this prayer language, Ahivangin nikhat hi taona kaman ahin. I asked God for interpretation. Tengle pao ledoh theina ding Pathen koma taona kanei tan. He had never done that before. Hichu achesa phat ho a chun khatvei cha kana toh kha pon. And He has not done that since. Tengle, hiche jou a kona jong chun khatvei cha kachang kit tapon. But on that day He did. Ahivang hiche nikho seh seh chun kachang in ahi. And I got to hear what the Holy Spirit was saying. Chutengle Lhagao Theng in eiseipeh ding keiman kaja in. And it was extravagant praise. Tengle nasatah in kataona chu anom lheh jengin. I didn't even understand at the time. Hichea chun ipi kati ham jong kei jong kho jong kahethei pon. I thought, "Why is God worshiping Himself?" Chutengle hichea chun ipi dinga kalunggel chule Pakai ipi dinga nangma hi kavahchoi ham tin kaseiyin. But I learned that the Holy Spirit Hichea kamudoh chu ahile Lhagao Theng in was doing the same thing through me on that day. Hiche Pentecost ni banga chun Pathen in kei hi kasunga hi thil abol ahitai tin kahen. That He did 2,000 years ago at Pentecost. Kum 2000 masanga Pentecost ni a tobang chun kachunga alhung e ti kakilah e. The Holy Spirit was praising the Father and the Son. Lhagao Theng in Pa Pathen le Chapa Pathen chu nasatah in avahchoi tan. He was declaring the greatness of God. Pathen loupina le ahoina ho chu aphong aphong jeng tan. That's how the church was born. Hichea chu houbung jong hichea kona chu hung pengdoh ahi ti chu akihen. This is our foundation story. Hiche chu eiho ihung kibulphu nau songpi chu ahin. We read that they heard them speaking the greatness of God. Pathen loupina le ahoina ho akiphongdoh jingin. So when the Holy Spirit was poured out, what did the Holy Spirit do? Lhagao Theng in thil kidang ahin bol teng ahile, He caused people to worship. Mihem ho chu achoudoh in, chuteng le aumpin Pathen ahou houna in atilkhouvin apuikhangin ahi. Church, the Holy Spirit loves to magnify the Father and magnify the Son. Chuteng le hiche Lhagao Theng chun Pa Pathen hin, Chapa Pathen hin loupina apeh a, chuteng le achoi-at ahi. He is drawn to fill our hearts and fill our mouths. Chuteng le ikam u, ilei u, chuteng le ilungthim pumpi u hi Pathen in amanchah, Lhagao Theng in amanchah, Pa Pathen, Chapa Pathen chu ihousah u, chuteng le iloupisah u ahi ti. With praise for God. Le Pathen thangvahna le ihounauva. Conversely, Akile lam in, the Holy Spirit is offended Lhagao Theng Pathen itaitom jiuvin, by a withholding praise from God. Pathen loupina le Pathen vahchoina dingin eihon. Do you want the presence of God to draw near to you in your midst? Ahile, eiho ilah uva hi Pathen Lhagao Theng ahung eiho langa akichoi-atna ding le Pathen ihouna diuva hi ilungthim hi ipeh nauvam? Do you want to seek His face? Ama mai holna dinga chu Pathen ihol nauvam? Do you want to be with Him more and more? Pathen toh kiloikhom dinga ihinkho hi ilungthim hi um jing hinam? Do you want to be one who stands in the gap? A-ong laiya ding dinga chu Pathen koma nakipeh lhah jing hinam, sopite? Then may we be those who worship Him all, all. Tunia hi, ima jouse ahilou, ijakai, ijakai Pathen chu ahou ding le avahchoi dinga ikigot chai hinam? May the Church of Northeast India North East India houbung ho jouse hi Pathen in be those who ascribe to the Lord Pathen in nasatah in the glory that is due aloupina le ama hin ho jouse napeu hen lang, His name. Amin choi-atna dingin. Amen. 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 As we close today, I want to invite us to do that. Tua hi ichai ding kon uva hin thil khat kasei nom in. Until, I don't know if you have someone that could lead us through a well-known song as we close. Pathen vahchoina la ihet thei diu khat isah thei diu ham? But I'm going to invite us to bow our heads and close our eyes. Ibonchauvin imit sing utin, kun soh kei ute. How many of you in this room think that God has done great things? Mi ijat in Pathen in kachunga hin thil ijakai, thil loupi tah abol e ti ihet uvam? Well, let's give Him a round of applause. Pathen adin khut ibon beng soh kei ute. Ibonchauvin khut beng ute. Yes, Lord. Yes, Lord. Henge Pakai, adih henge. How many of you call Christ your King? Mi ijat in Christa hi kalengpa ahi ti ikisan tauvam? Then would you join me in kneeling before your King? Kei jong kadilsu in, koi hijongle adilsu nom um ahile dilsu utin. Koi tabang dilsu nom am, kei jong kadilsu tai ti e. We serve the risen Christ who has overcome death. Pakai, Pathen, Christa Jesu athia kona thoudoh kit, nangma kathangvah uve. His victory is greater than any cricketer, football team. Ama mi lungsetna le athilbol theina hi thil kidang tah chu ahin ahi. Could we raise up a victory shout in praise today? Pathen loupina ho phongpumin Pathen houkhom u hitin. Is there anyone who would shout a victory shout? before the Lord today. Pathen koma kipa thu seinom, ahilouleh Pathen koma kakipah e, ahilouleh Pathen koma taonom um dem? Hallelujah. Thank you, Jesus. Kipah e, Jesu. Believer, I want to encourage you to come to the Lord and ask Him. Tahsan chate ho, koi hijongle chulanga hung nom ma hile. God, have I been withholding from you in worship? Pakai, nangma kahouna in. Giving you all of me. Ijakai nangma pelouvin keima kana kisong jin. In all of the ways that you command. Lampi jouse a nei seipeh na ho keiman kana nit louna um jin. If so, I want to encourage you Hijeh chun tunin keiman kahoulimpi nom in. To repent and make a commitment. Chule, kisihna lungthim neipon chu Pathen a kipeu hitin. To give God all of all. Tengle Pakai jouse, Pakai chu ijakai ama a peu hite. And church, as you're praying and responding to the Lord in this moment, Houbung mite ho, atao ho jouse Pathen tunin nahoulimpi nom uvin. I also want to speak to some others of you. Tengle thil jat chom chom kaseidoh nom in. If you are here and you lack confidence that you've been forgiven of your sins by God, Pathen in kachonset eingaidam e ti hi, kihetna kicheh lou, ahilouva le, ginchat lelna nei a ahile. If you lack confidence that you're at peace with God, Pathen toh kichamna kalhasam e, hetna kalhasam e ti um jongle. If you're here and you lack confidence that you're going to spend eternity with God, Koi hijongle, tonsot na Pakai toh hinkho kaman khom e ti hi geldoh nailou, ahilouva ahile, tahsan lhasam um nalai ahile. Then I want to share the good news with you. Tunin kipana thupha nang din kaseidoh nom in ahi. The Bible says Bible in hitin asei e. That it is possible for us to be forgiven of our sins. Bible a kimu dungjuiyin ichonsetnau hi ngaidam in aum thei e ti hi isumil pou hite. But that we must be forgiven of our sins. Ichonsetnau hi ngaidam a i um thei diu ahi. If we want to spend eternity with God rather than apart from God, Tonsot na Pathen toh i umkhom nom a ahile, we must have our sins forgiven. Ichonsetnau ngaidam ichan ding angaijin ahi. We cannot just do more good things than bad things. Thilpha le thilse akibol kop thei pon ahi. We need our sins to be completely removed. Ichonsetnau ho jouse aboncha suhngim ngai ahi. Not just outweighed by good deeds. Thilse chu thilpha ga lethuh thei hilou ahi. And there is only one way to be forgiven of your sins. Ahin lampi khat seh aumin ahi, nachonset ngaidamna dingin. It is by placing your trust in Jesus Christ. Hiche chu Jesu Christa tahsanna nanei teng ahile hiding ahi. Who himself, being God, Ama bou hi Pathen a, Pathen. Came from heaven to earth. Vana kona leiset a hung chu. And he died on the cross. Cross a hung thi in. And he rose from the grave. Hichun lhana kona thoudoh kit in. To make forgiveness of sins possible. Ichonsetnau suhbeina le chonset ngaidam a i um theina diuva ahi. And Jesus was very clear. Jesu Christa chu akichen in ahi. Unless we believe in him, Itahsan lou uva ahile. And ask his forgiveness for our sins, Angaidamna ithum lou tenga ithum lou uva ahile. Then we will die in our sin. Ichonsetnau ithi teitei diu ahi kasopite. And we will spend an eternity apart from him. Tengle, Pa Pathen a kona tonsot na ikikhen diu ahi, tonsot na ama toh kikhen diu ahi. We have all sinned. Eiho, mi jouse chonse ihiuvin ahi. And we all need to be forgiven. Tengle, ichonsetnau ngaidam ichan u angaiyin ahi. And only Christ, Hichu Christa abou um ahi. Being God, Pathen ahinan. Who came and died for our sins, Ama eiho khel in athi in. And rose again, Athoudoh kit tan ahi. Can forgive us of our sins. Tengle, eiho chonsetna ngaidam ichan theina diu ahi. Would you receive the forgiveness he has made available to you? Hijeh chun, chonset ngaidamna dinga Christan abol chu nangman nakisan thei ding hinam? So if you're here today and you want to be forgiven of your sins, Tunia hi thu kisei hi najah le Pathen in nachonset angaidam nom in ahi. And you want to say yes to a relationship with God, Henge, Christa toh keiman angaidamna chu kisan tang kati tia isei uva ahile. You want to say yes to spending eternity with him instead of apart from him. Tile tonsot a ama toh umkhom dinga inom ahile. Then with heads bowed and eyes closed. Tengle imit sing u hitin, bonchauvin ana kun soh kei u hitin. I would encourage you just to raise your hand and hold it high. Tengle, lungset tah in, koi jong Christa Jesu kisan ho jousen ikhut tung u hitin. If Jesus has extended his hand down to you, Ahile hiche khut hi Christa mina nadop ahi ahile. Would you extend your hand back up to him? Pakai Jesu Christa kom jon dingin nakhut dom jing lai in lang. So good. You can put your hands down. Tuin nakhut nakoi lhah thei hitan. But for those of you who raised your hand, Koi hijongle, I want to encourage you to pray with me. Kei toh nei taokhompi thei ding a khut dom ho jouse chun. Say, "God, I want to know you. Pakai, keiman nang kahet be nom in ahi. I want to have a relationship with you. Nang toh hinkhom ding kanom jing in ahi. I want to spend this life with you. Kahinkho lhumkei a hi nangma toh hinkho kaman khom nom in ahi. And I want to spend eternity in heaven with you. Tonsot a van gam a nangma toh hinkho kaman nom in ahi. And I admit that I have sinned. Chonsetna kanei jin ahi. And I need to be forgiven. Chuteng le hiche chonsetna chu ngaidam kachan nom in ahi. And I'm asking, Hijeh chun Pakai, Jesus, would you forgive me today? Jesu Christa lungset in nei ngaidam ding kahung taovin ahi. Jesus, I believe in you. Jesu, ken nang katahsan in ahi. That you are God. Ajeh chu nang Pathen nahin. That you died on the cross for my sin. Cross chunga kei chonset jeh in nahung thi ti katahsan in. That you rose from the grave. Thina kon in thoudoh kit in ti jong katahsan in. Promising life in place of death. Thina kon in hinna nangman nei sugalkai tan. For all who will put their trust in you. Ajeh chu koi hijongle nangman natahsan jouse chu hinna nei ding ahi. And I know that you alone can save me. Hijeh chun nangma bou nahi eihuhhing thei ding. Please forgive me. Hijeh chun nei ngaidam teijin. I put my trust in you. Katahsanna jouse nangma kasep lhah nahi. As my Savior. Nangma eilhandampu nahi. And my Lord. Ka Pakai nahi. Thank you for forgiving me. Pakai, nei ngaidam jeh in kakipah in ahi. And thank you for saving me. Nei huhdoh jeh in kakipah in ahi. In Jesus' name. Jesu Christa min in. Amen. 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 Thank you all. Kakipah e, nabonchauvin. We thank our speaker, Reverend Shane Farmer, for the wonderful message, and Reverend Hencha Bongjol Pastor for interpreting it for us. Tua bana ana chalu hitin announcement, director pa ama phat kilah dingin kahin kou e. Hello, hello. Khatvei ga ding soh kei ute. Ga ding ute. Ga kijih utin. Thu, Pathen thu ngai tai ngai uvin. Hijongle, we'll stand for a while. We have been sitting long. That you may sit down again. Tou kit tau tile. Phat chomcha, announcement, ahilou het dinga lom, lamkai hon ana seitan hijongle velin kaga seidoh nomin. Jing thaini le tahsanna tuilutna um ding ahin, koi tabang, akho kho a huhhingna changsa, um le tuilut nom ho jouse in, lamkai ho koma, imin ipeh diuvin, ikitem uvin. John, Thangjangam, hoiya um am, hung dingdoh o. Rochung hung ding o, lungset tah in. Pastor Jangsei hung dingdoh o, Reverend Limjang hung ding lang, chule D Mangboi, Evangelist Pu, koitabang counseling ngaicha ho koma, amaho chang hin nakimupi diuvin kanomin, chule baptism chang ding ho, baptize chang nom ho jousen min pe diu in Pakai min kitem un ahi. Hia chu jing thaini le baptism service um ding ahin, chua chu chule koitabang Pathen thu ahet nom kikhol nom ho dinga, ahilouleh baptism chungchang thu, twilut chungchang thu het nom hon, Pastor ho, Reverend ho, Evangelist ho nakimupi diuvin kitem un ahi, kipa me tou tauve le. Anina a kaseidoh nom kit chu ahile, jing nilhah teng le missionary chouna um ding ahin, hia chu Pathen natonga che nom, nungah gollhang, ahilou minu mipa kei Pathen a dinga kipedoh nge ti ho jouse, jing nilhah teng le Pathen thu isei teng le mai langa hung dohna hintin, chule koitabang Pakai natohna dingin, kei le ka insung mite in Pakai natohna dingin missionary gamthim gama Christa nei nailou ho a dingin Pathen missionary kachop nom e ti ho jouse dingin missionary plate um intin, missionary kitepna um intin, chuche hung kipen tin. Chule koitabangin keiman jong kavohpi tuh ing katin, kaloichal tuh ing katin, kasangkholpi ing katin, kaponpi inge ti nom ho jouse ding jing nilhah teng le missionary chouna um ding ahi ti chu ina kigot diuvin kaga hetsah nom kit in ahi. Athum channa a iseidoh nom u chu, thaini teng le hin ordination pastor le reverend ordination jong inei diu ahin, chubana jong lifespan confirmation, IBMC a damsunga Pathen natong dinga kipedoh phabep ho jouse jong confirm ibol diu ahi ti jong chu iga phondoh nom kit in ahi. Chuteng le ali channa a kaga seidoh nom chu, tuni a houin hung kai ho jouse thudoh a tabang kaseidoh nom chu Bible choi jousen Bible ga dam ute. Those who have your Bible, please. Bible choi ho jousen Bible choi ga dam nalai uvo. Bible choi ho sese in. Conference a Pathen thu ngai a hunga, Bible nan kichoi lou le, bu neh a chia bu kong kichoi lou tabang hi ding ahi. Hichun Bible in kichoi soh kei diuvin, Pakai min kitem kipa me koi lha taute. Hichun, chuteng le tuni chun themkhat kaga tilkhou nom chu, kaikhomna ho hi aphat cha cha hung diu ahin, chule jan teng jongle ipi ham, thil ho jouse kitup tah a ibol diu hintin. Jan lhah a nageh nau boi um am, mipi ho? Nageh nau phasoh kei hinam? Kipa me, Pathen loupina chang hen lang. Koitabang dapsa a boi um ham le ikihetto diuvin kanomin. Hichu gam chom a kona hung ho, Assam langa kon hen lang, Burma lam, ahilou le mun chom chom a Tripura langa kona hung, hahsa um ham le, pon neilou um ham le, bazar a kache a blanket kachohpeh thei nai uvin ahi. Hichu Pathen na itoh lai uva hin, genthei hahsatna kithokhom diu hin, sangkhol lum jong thum lang kanei hin, aneilou beh um le kapeh thei hi, i size ho kiboh pou le. Hia chu, kahet khel lou le kaloinun kengchot jong hi ni lang in pohpeh hin, kengchot neilou um le kapeh, kei a hi size number 10 bou ahi. Kaga seinom chu, ahahsa tantan ipi ham boina nei um ham jongle ikihetto diuvin Pakai min katem in ahi. Hichun tuni in jing le thai a hung soh ding thil ho iseina chunga chun phatah in ana veu hitin. Chule mipi hon ihet diu chu, an nehna ahilou le touna gena kisuh lou um ham le lamkai ho toh phat jeh a ikihetto diu avel in ikitem uvin, kasei bangin jing nikho a missionary chouna hintin, chule thaini a tahsan twilutna hen lang, chule Pakai jan an jonna jong achai ni teng le inei diu ahin, hiche a hin Pakai jan an jon neh ding dan thu jong, jing teng, thai teng le Pathen thu a ikihil nalai diu ahi ti jong chu kaga seidoh nom ahi. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤꯔꯣꯟ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ excuse, what you call? ꯃꯥꯐ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩꯔꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯈꯔ ꯈꯔ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ Englishꯇ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ speaker ꯈꯣꯏꯅ Englishꯇ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯗꯨ English ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯂꯩ ꯄꯥꯎ ꯆꯨꯗꯤ ꯏꯅꯥꯝꯗꯤ ꯂꯣꯍꯥ ꯂꯦꯅꯔꯤ ꯀꯤ ꯁꯤꯝ ꯇꯣ ꯗꯤꯎ ꯍꯤꯟꯇꯤꯟ꯫ Ai pi hile. So for our friends from overseas, most of the time we use a local dialects. Maybe it's boring, but still then, we believe that you are going to enjoy the worship together. So most of the time that we want to communicate in our own dialects and different language group here, and we worship. As Pastor Shen said that we all, like on the day of Pentecost, that we have diverse language, but we understand God's word together as we have the same Bible and the same Jesus. And we like to appreciate and thank you so much for the inspiring message to us. And that's really powerful. And thank you. And God bless you, Pastor. Chule tuni kaga seidoh nom abana hin, program ho sunga hin koimacha bazar dunga vah thang im lou diuvin Pakai min kitem kit u ahi. Hichu khopi sung mun ahin, chule houbung jat chom chom mun chom chom a um ahin, imcha le chonchan, nunchan ithip diu kanom ahi. Pathen lungset in IBMC conference hung kibol a konin, churup khaini ahilou le neh mum, neh jong akamu be pon, mu jong kamu pon, kei chu maiya chu nom lou ahi jongle apha thouvin, hijongle Pathen thu ngai hung hon, mission dang in abol a, amel, avel a, kuva khaini kijoh banga eihon kijoh kibol lou ahi. Hichun chingthei tah a hinkho iman diu, thin hinkho phatah a iman diu ahi ti jong chu avelin kaga seidoh nom kit in ahi. Chule chi hung kichai chai le hin program dang jong hung um tho ding ahin, hijongle lungset tah in, usher ho, jan hi langa pat in kakouvin kakimupi naipon, usher ho ahin, chule compere ho ahin, pastor ho, evangelist ho jouse lungset tah in chomkhat toudan kit u din, apet pet na ikimu diuvin katem nom in ahi. Hiche hi avel vel a kasei hitan, lungset tah in hiche hi kihethem utin, pangkhom cheh ute ti chu achomlam thei pen a kahin phon hin tin. Koitabang tu chunga hi hunga, kanu le kapan jong Bible eichohpeh jou pon, kadei lheh jenge. Ahiloule, kavaicha behseh uvin, Bible kakichoh jou poi ti um hale kachohpeh ding ahi. Hichun koi hitabang chu um hale, Bible Pathen thu a vang chu kachohpeh ding. Chule, eiho Thadou Kuki lah a hin, Bible hi tuhin translation hi li tabang aum tan, Bible toh, Bible Pathen thu translation lah a, IBMC in tutua ijah u hi, Oving atiu ham, Oving translation pa hi, OV translation. Hiche lai hin amai hin, Bible Society of India ti Oving translation hi eihon tutua ichepiu ahi ti jong chu kaga seidoh nom ahi. Hichu English a hin translation tamtah aumin, NIV, King James, ahiloule ipi ham, NASB, ESV ti tamtah aumin. Hilai a chun eiho pao a jong hin, ama deidan cheh a Bible kile hi ahung tam thim tan, eihon IBMC in Bible ile pouvin, eihon hiche hi Bible ana kile OV pa hi eihon ijah u ahi ti jong chu avelin kaseidoh nom kit in ahi. Hichun Bible translation jong chu veleu hen, jat chom chom a kile ho hi Bible original language Greek le Hebrew toh kikamlha tahtah jong aume ti jong chu Bible scholar khat hina a, kahetna a kasei ahi jeh in, hichun phatah in Bible translation jah dan jong chingthei utin, eihon ijah u chu OV translation pa hi ijah u ahi ti jong chu avel a kaseidoh nom ahi. Praise and worship ho chate ho koma kaseidoh nom chu, helna la ding ho hi phatah a nasah diuvin jong kanomin, ajou akichai tengle praise and worship ho ana mu hitin. Chule media hon lang, chule light and sound lang ho jousen jong avel a kitup tah a ihin bol kit diuvin Pakai minin ikitem uvin. Hichun aboina ho jouse, janlhah a challenging ineina ho jouse chu tujan a um talou dingin jong ikigot diuvin Pakai min kahin teme, kakipah e. Kipa umin, tun hetlou a kho ahiloule kihetsah ding le kihilna ho chomcha Executive Director pa kona ina ngai u toh lhonin, tua hi achaina lang ahung hitan, achaina lang hi closing prayer hi Pa Mamang, Pastor Loklaiphai hung hi dingin, ama hung kigot jing laiyin, Mabana i program diu neo khat hin simdoh inge. Chi hung kichai le hin Bible competition hung um ding ahin, chi Bible competition a hi ibonchauva ihung soh kei kit diu. Chilai a hi kipatna taona eina neipeh diu Evangelist Thangpao, aman eina neipeh diu ahin. Nilhah i program diu jong neo khat hin phongdoh paipai inge kate. Nilhah kikhopna program hi hung hile, 5:30 PM a hung kipan ding ahin, opening prayer chu ineipeh diu Pa Solomon, Pastor Valpabung Moreh ama hung hin tin, chi hung kichai le chun praise and worship team amahon la hin lamkai diu, chi jou teng le chun special number Miss Joyno K Kotjim, offertory prayer Pa Thangtinlal K Molhoi, speaker Reverend Doctor Donald W Lee, closing prayer chule Pa Goulam, Pastor Tuilianphai. Amaho chu hung hi ding ahin, offering um ding ahin, mipi jousen lungset tah in neito khom ding hung kiging cheh ding jong kahin hetsah in. Tuna kichaina, tuni a dinga program khumkhana Pastor Mamang Loklaiphai man, taona eimanpi ding kahin teme. Pathen hingin taovute. Hallelujah. Damna le hiselna eipeu ka Pau Pathen, kakipat dingun, le kiangin kadotna, kapaosapna nangman lei ngaithahpeh a, chung le noi a, jet le vei a eisuse theite ho toh nangman lei chom khen in, tunin sun hun program te ho jona nangman lei chansak jal in, amasan le kiangin kipana thu kahung tun ahi. Kakimatchah nau program sungin, thugen lasa, speaker a patsa in le, la thuhing te ho ngaitah mai kangaitha uvin. Jia thuhing hi angaithatu te ho jouse lungthim in, taksa le lhagao a malsomna hatna, nangman eichan dingun kathungaithah teu ho, nangman eihetpi a eipanpi dingun la panpina kahung don ahi. Ka Pathen, tuhin le mabanin program kanei nalai jun, jia program te ho hi nangma thahatna le thilbol theinan kamau eipui dingin la kiangin kahung kilan kit u ahi. Tuni sun hun a program chomcha kanei nauva, jona te ho nangman lei chansakna jal a, kamabang u la panpi ngai a kadotna te ho hihen lang, program kajona teuva kipah thu kadotna te ho, mal eisom a eilotin dingin, thisan mantam tah a eihung tantu ka Lalpa doitah Jesu la minin kahung don ahi. Amen. Hello, hello. Mipi te ho koma gahetsah nom chu hile, Bible competition kihung kipan paipai ding hitan, chomcha bou ikihuilha diu. Ban le ibonchauva chulai hall muna ihung lut soh kei kit ding uvin jong kahin tem kit in ahi e. Hello. Jouva kihetsah bangin ho, pastor ho jouse, chuteng le evangelist, missionary ho ahin, chuteng le ushers ho, lungset tah in amai lang hi hin nai utin, meeting chomkhat ganei lhon kipah um inte. Thank you. You're so welcome. Hello. Pastor ho, lungset tah in amai langa ni hung utin, meeting ka nei diu ahi. Lungset tah in Pastor ho, jing kisei tah in na pot ko te te jing in. Hei dia lungset tah in ni le kipa in te, pot lung ti. gingta jousen kum ton hinna ngah ding hi. O, nuam nge.